күнүнэн буолуохтун, күндү ыалдьыттар, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Бу биһиги тэрээһиммит онлайн буола турар сөп, онно буллаҕына мин иһиттэн көрдөһүөм этэ, бары камераларгытын холбуургутугар сөп. Бүгүн биһиги бу Саха Республикатын Национальнай библиотекатын историческай залытыттан олус үөрэн, долгуйан туран, бу сэрии ыар тыынын ааһан дьоллоох олоҕу олорон диэн сабыс-саҥа буруолуу сылдьар кинигэ сүрэхтэниитигэр барыгытын уруйдуубут, айхаллыыбыт. Бу кинигэ быйыл Дани Алмаз диэн типографияҕа таҥыллан, оҥоһуллан, бэчээттэнэн күн сирин көрдө. Бу кинигэбит биэс салааттан турар. Бастакы салаа бу ким Андриан Тимофеевич туһунан, кини төрдүн ууһун туһунан, бииргэ төрөөбүттэрин туһунан ахтыылар киирдилэр. Иккис салааҕа Пелагея Дмитриевна туһунан. Үһүс салааҕа буоллаҕына бу кинилэр Соловьевтар улахан дьиэ кэргэн оҕолорун, сиэннэрин тустарынан ахтыылара киирдилэр. Төрдүс салааҕа бу биһиги народнай суруйааччыбыт, поэт, прозаик Павел Николаевич Харитонов Ойуку сүрдээх үчүгэй ахтыыта кинилэр таайдарын туһунан баар. Уонна бу бэһис салааҕа хаһыаттан ыстатыйалар, Пелагея Дмитриевна суруктара киирдилэр. Онтон былаҕана бу бүгүҥҥү сүрэхтэнии кэнниттэн аймахтарга бу кинигэни барыларын тиксэриэхтэрэ диэн манна эрэннэрэллэр. Кинигэ оҥоһуллан тахсыыта бу сүрдээх үлэттэн тахсар, сүрдээх сыраттан тахсар. Бу кинигэни оҥорон таһаарбыт автор да диэххэ сөп. Эһиги эдьиийгит Оксана Андриановна Григорьева. Кини бу үөрэҕирии туйгуна өр сылларга Дьокуускайдааҕы политехническай национальнай иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа үлэлээбит. Онон бастатан туран киниэхэ тылы биэрэрбин көҥүллээн. Оксана Андриановна, баһаалыста. Үтүө күнүнэн онлайн нөҥүө кинигэбит сүрэхтэниитигэр кыттыылаахтара. Сахабыт сирин хайа баҕарар нэһилиэгин диэтэххэ элбэх оҕолоох, үтүө үлэһит, талааннаах ыал баар буолан, саха буолан сандааран, киһи буолан килбэйэн баччаҕа тиийэн кэллэхпит. Кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс дьон ийэлээх аҕаларын туһунан балайда суруйар буоллулар. Ону мин үүнэр көлүөнэбитигэр үтүө өйдөбүнньүк быһыытынан сыаналыыбын. Онон бу кинигэ 5 сыллааҕыта төрөппүттэрбит сэрии бэтэрээннэрэ Чурапчы улууһун Мырыла олохтоохторо Соловьев Андриан Тимофеевич, Борисова Пелагея Дмитриевна туһунан сиэннэрбитигэр, аймахтарбытыгар кэриэстэбил буоллун диэн хааллараары толкуйдаатыбыт. Хайа баҕарар ыал бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн, толоруһан биэрдэхтэринэ дьоллоох буолаллар дииллэр. Биһиги дьоммут иккиэн айылҕаттан айдарыылаах, талааннаах дьон этилэр. Ийэбит сэрии мэһэйдээбэтэҕэ буоллар, артыыс идэтин баһылаан төһөлөөх дьону үөрдүө эбитэ буолла. Аҕабыт тимир аҕабыт тимири ыллатар уус, хайдахтаах да да диэххин хаамтарар, тимир луохтуура этэ. Тыа сайдарыгар үлэтин сэмэй кылаатын киллэрбит киһи, төһө да үлэттэн соло булбаталлар, эркин курдук эрэнсэр, өйдөһөр буолан, кинилэр олох ыарахаттары туораан, дьол таптал кыымын саҕан, алаһа дьиэни тэринэн аҕыс оҕо төлкөтүн төлкөлөөн кэриэһи хаалларан сиппэтэх эрэллэрин ситимнэтэн олорбуттара бу орто дойдуга. Бу кинигэ Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан ийэлээх аҕабытыгар иккиэн 100 саастарыгар ананар. Бу кинигэбит презентациятын кэлэн олоробут уонна дальше. Да? Ага. Сөп, Оксана Андриановна, баһыыба. Билигин буллаҕына тылы биэриэхпин баҕарабын Иннокентий Иннокентьевич Собакиҥҥа, кыраайы үөрэтээччи Соловьев нэһилиэгин түмэлин салайааччытыгар. Иннокентий Иннокентьевич, баһаалыста. Үтүө күнүнэн конференция кыттыылаахтара, эһигини барыгытын ыраах Мырылаттан Тэһэр хайа хайа кыыс кэрэ Тэһэр хайа биэрэгиттэн, Кыыс Амма биэрэгиттэн итии-истиҥ эҕэрдэ тиэрдэрбин көҥүллээ. Бу биһиги нэһилиэккэ кылгас да буоллар үрдээх олох чаҕылхайдык олорон ааспыт дьоннорун тустарынан бу кинилэр оҕолоро, сиэттэрэ кинигэ таһаарбыттара олус үөрүүлээх уонна махталлаах дьыала. Андрей Тимофеевич төрүт уус бу Мырыла олохтооҕо, Сойуом нэһилиэгэ, Чурапчы улууһун Солуйум нэһилиэгин Мырыла олохтооҕо. Кини аҕата Тимофей оҕонньор сааһын тухары нэһилиэгин сайдыытын туһугар хара көлөһүнүн тохпут оҕонньор буолар. Холкуос тэрийэн, холкуос бэйэтэ холкуос тэрийэн, артыал тэрийэн, онтон холкуоска холбоһон. Онтон кини уола бу Андрей Тимофеевич 1919 сыллаах төрүөх. Сэриигэ 1942 сыллаахха ыҥырыллар Архаа фроҥҥа. Кырыктаах кыргыһыыга аатырбыт Ильмень күөлүгэр Старай Руссиян кыргыһыыга кыттар уонна онтон ранее буолан 44 сыллаахха төннөн кэлэр. Аны 44 сыллаахха төннөн кэлбит киһини аны 44 сыллаахха иккистээн аны ыҥыраннар Забайкальеҕа ыыталлар. Онно тиийэн кини Японияны үнтүрүтүүгэ кыттан бу мээнэ сахаҕа мээнэ киһи ааспат олоҕун олорон икки билиигэ кыттан Архаа уонна Илин билиигэ кыттан кэлэн дойдутугар Финсалас алталаах эргиллэн кэлбитэ. Уонна ол кэлэн баран дьэ бу кини холкуоһугар бу автономия уон сыла холкуос, онтон Молотов холкуос, онтон Субурускай аатынан холкуос, сопхуос буолбутун кэннэ туох баар нэһилиэк ыарахан үлэтин саамай сайдыыны киллэрэр салааларыгар адьас бэйэтин көмүс көлөһүнүн тохпут киһи буолар. Ол курдук бастакы локомотивы уоту биэрбит кини остуолбатын туруоран, линиятын тардан, бастакы радионы киллэрбит кини, бастакы механизмнай хотону оҥорбут, монтажтаһаны батын оҥорбут кини. Ол курдук биһи нэһилиэккэ кини соҕотох бастакы сантехникпыт, бастакы пластикпыт барыта дэгиттэр талааннаах эбит. Ол курдук Субулуккай сопхуос буолбутун кэннэ бу 70 сыллар эт 60 сылларга буолла. Бастакы механизацияларын киллэриитэ хотонуга киллэриигэ совхоз отделениены кэлиэ дьон кини ыҥырыга сылдьар сылдьар сантехник эбит. Сварщик сантехник. Ону бу хатыланаан, сылаҥынаан иһин барытын Onun эрэ буолуо да өссө кини бэйэтэ рационализатор эбит. Ол курдук бу Субулускай аатынан сопхуос бочуотун кинигэтигэр киллэригэр дөс үрдүк эппиттэр. Самодельнай буор хаһар станогу оҥорбут, насоһу оҥорбут. Так. Үрдэ элбэх итинник саҥа идиэйэлэри киллэрбит киһи кини буолар эбит. Туохха нэһилиэккэ уонна ол туохтарга ол араас ол курдук механизация били хотону механизированнай хотону оҥорбуттар онно кини именно кини толкуйунан именно сүөһүлэр уулуур туохтарын айан таһаарбыт оҥорбут эбит. Сүөһүлэр хотоҥҥо туран уулууллар. Ону ол кини үөһэттэн сирдик кутар гына оҕуһунан тиэйэн аҕалан таһаараннар ону куттахтан да ол туга сүөһүлэргэ буочуканан таһаараннар куталлар эбит оччолорго. Уонна ол тугун барытын хас биирдии ынахха тиийэ гына ол тугун турбаларын сыбааркалаан хайаан оҥорбут эбит. Онон таһынан өссө кулуупка эмиэ оччолорго эмиэ холобур 60 сылларга эргиэр елканы, эргиэр елканы игин оҥорбута диэн билиҥҥэ кэпсээн буолар. Уонна бастакы туох паровой тугу кини кини эмиэ толкуйдаабыт эбит. Били ирбэт тоҥу хаһар, баҕана үүтүн хаһар, сваяны хаһар тугу паровой тугу эмиэ кини толкуйунан эмиэ буочуканан туохтаан толкуйдаан паарынан үүттүүр оннук тугу тугу айбыт эбит. Туох дииллэр сваяны үүттүүр туох систиэмэни оҥорбут эбит. Уонна бастакы кулууп кулууп систиэмэтин кини киллэрбит, онно очолго систиэмэни киллэрии диэн ханна да суох буолан, бастакы кулуупка биһи эргэ кулуупка бастакы тугун кини киллэрбит эбит. Кини эмиэ толкуйдаан кини оҥорор. Онно буоллаҕына кини даже вентиляционный маннык тугу эрэ оһох нөҥүө кылытар тэрили кытары оҥоро дьибит эбит. Маннык үрдэрэр гына кылытар. Кытарбыт туох сылааһы үрдэрэр курдук гына оннук оннук эмиэ толкуйдуу дьибит. Дьэ короче биһиги нэһилиэккэ туох да этэргэ да онуттан улахан үтүөлээх киһи буолар Андрей Тимофеевич. Кини туһунан чарбылаха кылгас этирдик уонна кини кинини туохтаан удьуордааннар оҕолор үрдэ талааннаахтар этэ. Культура даҕаны олобор уола Руслан Андрианович туох да солбуллубат дьаргылы баянист, бэйэтэ үрдэ культура үрдэ бэриниилээх, үрдээх үчүгэй артыыс киһи этэ диэн этэбин. Күнэ оҕолоро эмиэ билигин манна Мырылаҕа тутан олорор эмиэ музыкант бөҕө бары туохха культура сыһыаннаахтар. Онтон Пелагея Малая тугунан этэр буоллахына, Пелагея Дмитриевна этэр буоллаҕына бэйэтэ эмиэ туспа эмиэ бэйэтэ олох эмиэ туспа оригинал киһи, үрдээх талааннаах баайы киһи сэрии кэмигэр Ленинградка блокадаҕа түбэһэн хаалан онно кыл тыына кыл тыына этэргэ тыыннаах ордон кэлэн баран дьэ бу манна Мырылаа кэлэн Мындаай үлэһит дьоннор Андриан Тимофеевич детдомҥа үлэһит дьоннор холбоһоннор онтон Мырылаа кэлэн олохсуйан хара өлүөхтэр да Мырылаа олорбута уонна элбэх эмиэ сыана атаххар короче культура Мырыла культуратын сайдыыта үрдэ улахан 65 сылларга биһи кылгас этэн тураммын бу оҕолоругар уонна сиэннэригэр барҕа махтал уонна бу кинигэ биһиэхэ библиотекабитигэр уонна бу музейга баар буолуо биир эмиэ үчүгэй экспонат сыаннай материал буолуо диэммин улахан махталбын тириэрдэбин нэһилиэк аатыттан махтал Сөп, Иннокентий Иннокентьевичка улахан махтал, ахтан-санаан аһарбыккытыгар. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын аҕаларын Соловьев Андриан, Соловьев Андриан Тимофеевич бииргэ төрөөбүт быраатыгар Соловьев Андриан Тимофеевич иккискэ бу СССР наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи филиалыгар вычислительнай киин отделыгар специалиһынан, кэлин начальнигынан үлэлээбит. Пожалуйста, Андриан Тимофеевич. Андриан Тимофеевич, пожалуйста, тыл бэриллэр иһиэхэ. Кыратык ахтан-санаан аһараргытыгар убайгыт туһунан Евдокия Михайловна кэллэ. Евдокия Михайловна кэллэ. Убайбыт звуга суох. Андриан Тимофеевич, пожалуйста. Звуга суох эбит. Холбонон турар звуга. Чахсы. Ой, син бир иһиллибэт эбит. Син бир иһиллибэт эбит аа. Тоҕо эрэ иһиллибэт. Арааран баран сөкүтүнэн холбоон көрүҥ эрэ. Баҕар киириэххит дуо? Андриан Тимофеевич иһиллибэккит. Саҥаҕыт кэлбэт. Соҕотох тохойуода. Эдьиийим балараахтыр Эдьиийим баларар. Туох этэй? Ким даҕаны өссө холбоон биэрбэт да чэ. Андреа, ким Женя өссө эрийиэххэ эрэ Оксана киниттэн телефонуттан. Хайдах гынабытый? Кимҥэ эрийэри? Кимҥэ эрийэбин? Андриан Тимофеевич иһиллибэккит. Билин би Эн Михаилга кэлин эрийэккэҕин уохта. Михаилга эрийэҥҥин звугу холбоор диир эрэһэ. Сөп. Мин оттон Салгы чаны бар. Альбина Андриановна Колесова төрөппүт кыыһа бу манна ахтыыта баар, аҕабынан киэн туттабын диэн, ол онтон кыратык быһа тардан ааҕарбын көҥүллээн. Биһиги аҕабыт Андриан Тимофеевич Соловьев майгыта олус сэмэйэ, олорон турбат үлэһит киһи этэ. Сарсыарда биһиги турарбытыгар хайыы-үйэ үлэтигэр барбыт буолара. Ол иһин буолуо, дьиэ үлэтигэр, элбэх оҕо түбүгэр киэптэтэн ийэбит куруутун дьиэҕэр көстүбэккин диэн мөҕөрүн элбэхтэ истэрбит. Аҕабыт сыбааркалыыра, мэхээньиктиирэ, оччотооҕу соҕотох сыбааркаһыкка үлэ барыта сүктэриллэрэ буолуо. Бэйэтэ да дьон эттэҕинэ сатаан аккаастаабат быһыылаах. Урукку көлүөнэ дьон бары да кини курдук киһи эппитин суруйбутун бары быһа гымматтара, булгуччу толорорго кыһаллаллара. Ол курдук биһиги билэрбитинэн аҕабыт киирии аартыкка тимири сыбааркалаан улахан аарканы оҥорбута. 1965-66 сылларга Дьокуускайдааҕы речной училищеҕа үөрэххэ ыыппыттара. Ону аҕам маннык сонньуйан кэпсиирин өйдүүбүн. 15-тээх, 16-лаах нуучча уолаттарын кытта мин Тёрдынчыкалаах киһи үөрэммитим. Миигин Батя диэн ааттыыллара. Сэриигэ сылдьыбыт фронтовик буоламмын убаастыыллара, тылбын истэллэрэ. Бу училищеҕа аҕам 2 сылтан ордук үөрэнэн хапытаан диэн оччотооҕуга сэдэх идэни баһылаан кэлбитэ. Дойдутугар катерынан, баржанан, өрүс уҥуор оттуур тыраахтардары, отчуттары, кыстыыр сүөһүлэри тиэйэрэ. Ити кэмҥэ үлэһит күүһүнэн Хатылы нэһилиэгэр улахан саҥалыы тииптээх кулууп дьиэтэ тутуллубута. Бу үлэҕэ киһи барыта өрө күүрэн туран үлэлээбитэ, аҕабыт бу кулуупка ититэр тиһиги тардыбыта. Кулууп тутуллан бүтэрин саҕана оччотооҕу Саха тыйаатырын артыыстара Габышев салайааччылаах Гаврил Колесов уонна атыттар кэлэн гастроллаабыттар. Колхозтаах дьон курдук үөрэ-көтө кулууптарын тута сылдьалларын эт харахтарынан көрөн астыммыттарын туһунан Хотугу сулус журналга Гаврил Колесов кэлэн ааспыт кэмнэр кэрдиистэрэ диэн эссе сэһэнигэр балай эмэтик суруйбут эбит. Аҕабыт үтүө суобастаах үлэтэ сыаналанан Томскай куоракка үөрэнэн кэлэр. Онно сылдьан хаартыскаҕа түспүтэ баар. Кини эппиппит курдук олус сэмэй киһи буолан, тугу үлэлээбитин, оҥорбутун хаһан да арбаммат этэ. Төрөөбүт нэһилиэгэр Мырылаҕа туох баар билиитин-көрүүтүн, сатабылын туһанан күүскэ үлэлээбитэ. Ол курдук маҥнайгы радионы, электричество уотун, кулуупка ититэр тиһиги тардыыны баһылаан, көһүлээн киллэрсибитэ. Итини таһынан кини киэҥ билиилээх, көмүс илиилээх техник буоларын быһыытынан оройуон атын нэһилиэктэригэр ыҥырыыга сылдьан бастакы механизациялары киллэриигэ үлэлэспитэ, отделение тутаах механига этэ. Үгүс сыллаах сыралаах үлэтэ сыалынан 1960 сыллаахха коммунистическай үлэ ударнига диэн аатырбыта. Элбэх бочуоттаах грамоталарынан наҕараадаламмыта. Сайын от үлэтин кэмигэр нэһилиэгин техникатын эрэ буолбакка, Таатталар биригээдэлэрин киэнин кытта көрөрө-истэрэ. Биһиги санаабытыгар, аҕабыт чахчы да рационализатор талааннаах эбит диэн сыаналаатахпытына, кинини билэр дьон бука бары сөбүлэһиэ этилэр. Оччолорго совхоз сүөһүлэрэ уулууллары күөллэргэ итии ойбоннору оҥороро. Саҥа дьыл харыйатын кыламныы, эргийэ турар курдук оҥорон саҕалаабыта. Саҥа дьыл бырааһынньыгар уолунаан Русланныын Саҥа дьыл кэлбитин көрдөрөн сыанаттан саалаҕа ракета ыытан турардаахтар. Аҕабыт барахсан оннук ис-иһиттэн айар дьоҕурдаах, талааннаах этэ. Итини таһынан ийэбитинээн Пелагея Борисовалыын уус-уран самодеятельность көхтөөх кыттыылаахтара этилэр, аҕабыт мандолинаҕа, гармошкаҕа, балалайкаҕа үчүгэйдик оонньуура. Кини олоххо олус көхтөөх позициялааҕа. Ол үтүө өрүтэ биһиэхэ төрөппүт оҕолоругар олохпут устатын тухары холобур буолан диэн кыыһа Альбина Андриановна ахтар. Онон бу сиэттэрэммин ээ да. Сөп, Андриан Тимофеевич. Холбоннулар да. Оо, холбоммотох эбити звуга кэлбэтэх кыайан. Звугун оҥордохторуна чоҕуна тыл тыл биэриэхпит сөп. Аха. Салгыы баран иһиэхэйин. Аха. Уонна бу орто кыыһыгар Альбина Андриановнаҕа Колесоваҕа ийэтин туһунан ахтан аһаран ааһарыгар тылы биэрэрбин көҥүлээн. Альбина Андриановна, баһаалыста. Звуккутун холбооҥ эрэ. Аха, холбоотум. Үтүө күнүнэн көрсүһүү кыттыылаахтара. Биһиги ийэбит Пелагея Борисова 1920 сыллаахха балаҕан ыйын сирбэ күнүгэр Хаҥалас улууһун Чараҥ бөһүөлэгэр күн сирин көрбүтэ. Онтон Булгунньахтаахха оҕо сааһа Булгунньахтаахха ааһар оскуола Булгунньахтаах оскуолатын сэттэ кылааһын бүтэрэн баран кини 1904 сыллаахха саха оҕолорун куоракка саха оҕолорун артыыс үөрэҕэр үөрэҕэр Ленинградтааҕы театральнай институтка саха оҕолорун хомуйаннар үөрэххэ истэн экзамен ситиһиилээхтик туттаран үөрэххэ киирэр. Дьэ бу оҕолор бары эгил-тэгил саастаах эдэр, эдэр дьоннор 1904 сыллаах Ленинград куоракка хаһан даҕаны улахан киин сирдэри көрбөтөх дьоннор айаннаан тиийэннэр онно наһаа да үчүгэй Эрмитаж игин диэн итинник олох бастакы итинник улахан сирдэри көрөннөр Ленинградтааҕы Эрмитажы көрөрбүттэрин иһин туһунан биһиги ийэбит наһаа үчүгэйдик ахтар этэ. Осунан ол онно бука бары көхтөөхтүк киин үөрэнэллэрин наһаа туохтарын үөрэххэ баҕалаах оҕолор барбыттара. Дьэ бу наһаа үчүгэй кинилэри ол преподавателлэр даже таптааннар «Золотая студия» диэн ааттыыллар бу оҕолору. Сөп онтон Төрдөн сыллаахха төрдөн биир сыллаахха ити сэрии саҕаланар. Онон буллаҕына бу Аҕа дойду сэриитигэр кинилэр була үөрэхтэрин бүтэрэн уже сайынын дойдуларыгар каникулларыгар кэлиэх курдук хомунан иһэннэр сэрии буолан хаалан хаалан хаалаллар. Саастаах соҕус өттүлэрин уолаттарын армия ылаллар. Кыра 17 саастаах эҥин уолаттар хаалаллар, кыргыттар хаалаллар. Онно бу кинилэр тэбис-тэҥҥэ эмиэ бу ленинградецтары кытта, Ленинград олохтоохторун кытта Ленинград блокадатын толуйан, хоргуйуу сорун-муҥун көрсөннөр, өлөр-тиллэр олох иһин охсуһуу харахтарын ортолоругар дьүөгэлэрин, доҕотторун былдьаан барбыт ыар аһыытын эттэринэн-хааннарынан билэллэр. Көмүс ыралара туолбакка алдьархайдаах бу сэрии кинилэргэ охсууну биэрдэҕэ. Биһиги ийэбит оскуолаҕа игин итинник ыҥыран ыҥыраннар кэпсэтиннэрэллэр этэ. Ону кыайан тулуйбакка синэн кыайан тулуйбакка харах уулаах олорон ытамньыйан ылан уйадыйан олорон сэһэргиир этэ. Уонна биһиэхэ суруйтарар этэ. Оччолорго эдьиийим Оксана, мин, Настя буолан арыый улахан кыргыттар ол ийэбит тугу аһаныырын суруйар этибит. Бу ийэбит ол суруктарыттан Мария Сидорова Ленинград барык түүнэ 1990 сыллаахха ити ыам ыйын 9 күнүгэр Кыым хаһыакка тахсыбыта уонна Айгыына Балаайы бүтэһик суруга диэн Анаа плюс хаһыакка 2003 сыллаахха тахсыбыта. Кинилэр бу үөрэнэ сылдьаннар траншея хаһаллар эбит. Блокада Ленинград куораттан сэттигэ тахсаннар траншея хаһаллар. Бу траншеялара буоллаҕына аҕыс метр кэтиттээх, 4 метр дириҥнээх гына били танкалар киллэрбэт сыалтан ол ону траншея хастараллар эбит. Ол траншея хаһаартахтарына самолеттар кэлэннэр бомбалаан эбэтэр пулеметунан бурдук ытыалаан эрийэ-буруйа көтө-көтө ытыалыылларын ийэбит кэпсиир буолара. Ол онно ийэбит этэр этэ биһи бэйэбит самолеттарбыт тыастарын уонна ол немецтэр самолеттарын тыаһын арааран истэр буоларбыт диэн. Бу манна туох өссө холобура кэпсиэххэ сөбүй кинигэҕэ тиһуруллубут туохтартан холобура өссө туох диэххэ өссө ийэбит этэр этэ госпиталлар балыыһалар бу тугу да кэрэйбэккэлэр фашистар бурдук бомбалыыллар этэ диэн ону умуруораллар иҥэбит туохтар пожарниктар диэн онно кинилэртэн биир Будишева диэн Мария Будишева ол пожарниктарга үлэлэспит уонна уолаттар Гоша Часовской, Миша Бурнашов, Миша Климентов диэн уолаттар ол оннук пожарникынан үлэлээбиттэр. Аны буоллаҕына кинилэр госпитальга бараннар хаан биэрэн донор буолаллар эбит. Уонна ыарыһахтары ухаживайдыыллар, бэрэбээскигэ көмөлөһөллөр эбит. Чэ итинник курдук кэпсиир этэ ийэбит. Аны холобура мин ийэ быһыытынан ийэбин кэпсиэхпин баҕарабын. Кини наһаа элэккэй уонна үөрүнньэҥ, элбэх саҥалаах-иҥэлээх. Ол аҕабыт кырдьык сэмэй эбит буоллаҕына, аҕабыт наһаа сэмэй киһи этэ. Улаханнык дьиэҕэ элбэхтик саҥарбат куруутун да этэргэ ити ахтыбытым курдук куруутун суох буолара, үксүн үлэ-хамнас киһитэ буолара. Ийэбит буоллаҕына биһигини кытта бадьыыстаһааччы ийэбит үксүн буолара. Онно Хатылыга олордохпутуна детсадка мин түөртээх-биэстээх оҕо ахтыахпын баҕарабын ол онно хара уонна маҥан ат үҥкүүтүн үҥкүүлээбиппит. Онно ийэм барахсан таҥыннаран киллэрэн баран онтон үҥкүүлээн бүппүппүтүн кэннэ көтөҕөн ылан олоппос үрдүгэр таҥыннараары ол таҥаспын уларытаары атахпын тиҥилэхпин туппута. Ол туппутугар сып-сылаас били таҥас таҥаһынан тапочка оҥордохторо дии ол ону илиитинэн будук туппута наһаа да үчүгэйдик олох төбөбөр тиийэ ип-итии дырылаан киирбитэ бу уччуу бу кыыс атаҕа муус буолбут диэхтээбитэ ол онтукам билигин даҕаны миэхэ холобура ийэм илиитин сылааһа наһаа күндүтүк бу төһө даҕаны кэм аастар холобура миэхэ билигин даҕаны ийэм илиитин сылааһа наһаа күндүтүк санаа күндү диэн этиэхпин баҕарабын. Ийэбит уопсайынан бэйэтэ дьээбэлээх туохтаан барыбытын даҕаны сэттэ аҕыс оҕо тухары барыбытыгар уопсайынан бурдук күлэн оонньоон дьиибэлээн таптыырын сөбүлүүр этэ. Бу аны туран биирдэ буоллаҕына биир наһаа үчүгэй өйдөбүл баар ыһыах саҕана ийэм биир кимин өйдөөбөппүн атаак бурдук былаачыйа тигиитэ саҕаламмыта. Ыһыахха кэтэр сиидэс былаачыйа. Ону үс улахан кыыска тиктилэр. Арай была биһи остуолга дьэ быардыы түһэммит ол таҥаспытын көрөбүт истэбит. Ону Маамала ийэбит ол тетятин быһаллар эдьиийбэр улахан кыыска Оксанаҕа дьэ фонарик сиэхтээн үчүгэй баҕайы Татьянка игин дьэһэллэр Татьянка платьяны тигэн биэрдилэр. Онтон дьэ иккис кыыска Настяҕа тигилиннэ. Онтон үһүс кыыска миэхэ кэлэн арай материаллара тиийбэккэ дьэлби дьэ туттулар хайаатылар аҕай онтон олох судургу соҕус киллэһиктээх былаачыйа буолан тахсыбытын наһаа өйдүүбүн. Ийэм барахсан билигин даҕаны ол наһаа күндү саныахха хата билигин оччо аттаран син тигиллэн син саҥа былаачыйаны ыһыахха кэппитим. Вот итинник ийэм ийэбит туһунан итинник өйдөбүллэр ну туох диэхпин сөбүй оччотооҕу Аҕабыт саҥатын-иҥэтэ суох киэҥ холку майгылаах үлэни өрө туппут киһи буолан дьиэтигэр олох эппитим курдук суох буолар этэ. Ол иһин буллаҕына бэйэбит били кулуупка тоҕус оһох халааҥкы диэн оһохтор мас кыстыыр этибит. Онно буоллаҕына биһигини кытта тэҥҥэ Собакин Петр Петр Петрович таах диэннэр эмиэ кинилэр биһи биэс оһоҕо, кинилэр түөрт оһоҕо оннук кыстыыллар этэ, аҥардаһан кыстыыр этибит. Онно илиибитинэн эрбээн, хайытан кыстыыр этибит. Билин санаатахха, дьаһайдаах үлэбит ол оннук үлэттэн ылсынан ордубат этибит диэбит курдук. Ийэбит Пелагея Дмитрий Борис элбэх оҕону төрөтөн атахтарыгар туруоран ийэ албан аата бастакы, иккис, үһүс степеннээх мэтээллэринэн бэлиэтэммитэ. Уонна Аҕа дойду Улуу сэриитигэр килбиэнин Улуу это Кыайыы сүүрбэ отутус юбилей юбилейнай мэтээллэрин бочуотунай грамотанан уонна буоллаҕына Албан аат диэн усунан туоҕунан туох этэй били чилиэн оннук туох баар этэ ол ону чилиэнинэн киирбитин өйдүүбүн сэрии сылларын үлэ туох эрэ диэн баар этэ кыайыы албан ааты ханнык тыл умнубуппун уонна Ийэбит аҕабытынаан ити эппиппит курдук наһаа активнайдар этэ. Ийэбит уксунан бэйэтэ итинник туохха самодеятельнай устун туохха бэйэтэ көхтөөхтүк кыттара, таптыыр идэтин бырахпатаҕа, ырыаны оонньууну олоҕун арахсыспат аргыһа оҥосторо, гастролларга да сылдьара. Онно биирдэ арай таайбыт биһиэхэ ол Чурапчыга Мырылаҕа олордохпуна Георгий Борисов кэлбитэ. Онно кэргэнинээн Клавдия Павловнаны илдьэ кэлбитэ уонна икки уолун илдьэ кэлбитэ. Онно кэпсэтэллэрин истэн өйдүүбүн. Онно таайбыт Георгий Борисов эппитэ бу дьэ молодец балыгыйан миэхэ оннук туох хайаабытын Сурук суруйбуккун наһаа күндүтүк саныыбын диэн наһаа олох махтанан эппитигэр мин олох бу ийэбин герой курдук санаабыппын. Оннук өйдөбүл хаалбыт миэхэ. Женя улахан уоллара Женя сахалыы өйдүүр этэ. Онтон аччыгый уол Вова кыра буоллаҕа дьэ, олорор оҕо этэ. Ийэбит төрдөн үс төрдөн сэттэ сыллардаахха Саха драматическай театрыгар ырыаһытынан үлэлээбит эбит. Онтон бу үлэлиир кэмигэр буоллаҕына Дьокуускай куоракка Чапалов уулуссатыгар Николай Заболоцкай кытта ыаллыы дьүөгэтэ Матрена Григорьевна кытта бииргэ олорбуттарын. Ол муочата кэлин саха талааннаах суруйааччытын Тимофей Сметанины кытта сонно билсэн холбоспуттарын туһунан кэпсиирин өйдөөн хаалбыппын. Ону ону булабы кэнники бу туһунан Чолбон хаһыат 2009 сыллаахха уон бирис нүөмэригэр Тарасова ахтыытын бэчээттэммитин булан ааҕан олус соһуйбутум уонна долгуйбутум. Бу ийэбит кэпсээбитин курдук ровно ол Тарасова эмиэ кэпсээбит этэ. Онон буллаҕына бу биһи ийэбитин кытта аатын ааттаан суруйбут этэ. Ол Тимофей Сметанин кэргэнэ Матрена Григорьевна Покровскай төрдө Покровскай диэн ийэм землячкатын курдук өйдүүбүн. Оннук. Уонна Альбина Андреевна, Аха. ийэҕит олус истиҥник ахтан аһарбыкытыгар улахан махтал буолуохтун. Эдьиийэ блокадаттан кэлбит туоһута, бииргэ төрөөбүт балта Евдокия Михайловна Шиловаҕа тылы биэрэрбин көҥүллээ. Евдокия Михайловна, баһаалыста. Ээ, мааҕын бааллар этэ билигин суохтар да? Аһа. Оччоҕуна бу аһа. Эйэлээх олоххо олорбут туоһутунан, оҕолорун туһунан кэпсиэ кыра кыыһа Лена, Лена Андриановна Максимова. Микрофон. Иһиллибэт, иһиллибэт кыргыттар. Иһиллибэт, иһиллибэт. Микрофону холбоо. Спасибо. Кэллэ, кэллэ. Үтүө күнүнэн күндү аймахтарбыт, доҕотторбут, куйаар ситимин нөҥүө билсэ олорор сибээскэ баар бар дьоммут. Дьэ ити истибиккит курдук ийэлээх аҕабыт бу 75 сыл анараа өттүгэр бүтүн аан дойдуну аймаабыт Аҕа дойду сэриитин эт хааннарынан кыайыыны уһансан биһиги төрүөхпүт дьолугар бу үлүгэртэн тыыннаах ордон эйэлээх олох дьолун булбуттара. Ол курдук сэрии кэнниттэн төрөппүттэрбит Чурапчы улууһун Мындаҕаайытыгар көрсөн, сүрэхтэрэ сөбүлэһэн, алаһа дьиэтэринэн Чурапчы улууһун Мырыла сэлиэнньэтигэр көһөн кэлэн аҕыс оҕону төрөтөн, эйэлээх олоххо 26 сыл бииргэ олорбуттара. Ол олорон кинилэр 13 оҕону төрөтөллөр, ол 13 оҕоттон аҕыс оҕо тыыннаах хаалабыт. Билигин мин эһиэхэ ол туһунан кылгастык кэпсиэҕим. Бастакы оҕонон убайбыт Борис Алексеевич Борисов буолар. Кини 1946 сыллаахха төрөөбүтэ. Убайбыт Борис олус бэһиэлэй, чиэһинэй, сэмэй, чулуу спортсмен уонна ууһут этэ. Өрүскэ сөтүөлүү сылдьан дьону хаста да быыһаабыт, биһиги харахпытыгар герой курдук көстөрө. Хомойуох иһин, эдэр сааһыгар бүтэһик күннэригэр тоҕус киһини ууттан быыһаан, бүтэһик киһитин нэһиилэ биэрэккэ тиэрдээт, өрүһү кытта охсуһар мөккүөрүгэр илистэн ууга былдьаммыта. Онтон төрөппүттэрбит игирэ уоллаах кыыһы төрөтөллөр. Уоллара Руслан Андрианович Мырыла нэһилиэгэр төрөппүттэрбит талааннарын батан, этэргэ дылы «Первый парень в селе» диэн аатырар. Ол курдук кини солбуллубат баянист, ырыа айар мелодист уонна культура эйгэтигэр өр сыл сылларга музыканынан үлэлээбитэ. Оҕолорго анаан кини вокальнай-инструментальнай ансамбль тэрийэн үлэлэппитэ. Ол наһаа үчүгэйдик сылдьан, эдэр сааһыгар эмискэ олохтон туораабыта. Убайбыт Руслан Ирина Петровналыын холбоһон, түөрт оҕону төрөтөн, элбэх сиэн аҕата, эһээтэ этэ. Онтон игирэтин аҥара улахан эдьиийбит Людмила Андриановна этэ, кини эмиэ төрөппүттэрбит суолун батан өр сылларга культура эйгэтигэр булгаахчырынан үлэлээбитэ. Ол сылдьан кини мээнэҕэ сылдьыбатаҕа, онно-манна кыттар, ыллыыр-туойар иин этэ. Кини олоҕун аргыһын Никифоров Михаил Ивановичтыын көрсөн, икки уол оҕолонон, үс сиэн тапталлаах эбээлэрэ, ийэлэрэ этэ. Хомойуох иһин бу бүгүҥҥү күҥҥэ тиийиэхтээбэтэ. Бу сылга Кини бу кыһын ыарахан ыарыыттан күн сириттэн барбыта. Онтон төрдүс кыыһынан эдьиийбит Оксана Андриановна күн сирин көрөр. Кини эмиэ дьоммут айар талааннарын батан Дьокуускайга иккис нүөмэрдээх национальнай оскуолаҕа технолог учууталынан үлэлээбитэ. Ол үлэлииригэр айар талаанын талааныттан оҕолорго ис куруһуогун тэрийэн туоһунаан сахалыы таҥастары тигэннэр кини үлэтэ Италиянан, Франциянан кэрийэн дьонун аатын ааттаппыта. Билигин кини бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор, кэргэнинээн Николай Иннокентьевичтыын холбоһон икки уоллаах кыыһы төрөтөн, биир кыыс сиэннээхтэр. Кини идэтинэн педагог-мастер үрдүк педагогическай үөрэхтээх учуутал, отличник образования буолар. Бэһис кыыстара Анастасия, этэ, Анастасия Андриановна этэ, бу эдьиийбит эмиэ айар талаана иискэ буолар. Ол курдук Булгунньахтаахха олорон иистэнэн, иистэнэн дьарыгыран атыылыыра, дьоҥҥо игин тигэн үөрдэрэ-көтүтэрэ. Кини ийэбитин батан олус көрдөөх кэпсээннээҕэ, араас комическай миниатюралары, пантомималары биһиги аймахха көрсө биэрдибит даҕаны көрдөрөн сүрэхпитин үөрдэрэ, манньытара, талааннаах артыыска буолуохтаах киһи хаалбыта. Хомойуох иһин эдэр сааһыгар биһиги ортотуттан ыарахан ыарыыттан туораабыта. Кини соҕотох уоллаах, биэс сиэн күн күбэй ийэтэ, эйэҕэс эбээтэ этэ. Алтыс кыыстара Альбина эмиэ дьоммут талааннарын батан, Сахабыт Республикатын аан дойдуга аатырпыт Уус Алдан Найахы хорун кэрэ көмүс куоластаах солистката буолар. Ол сылдьан бу хорга кыттан сылдьан солист уолу Колесов Николай Николаевичтыын ыал буолан холбоһон, үс бухатыыр уолаттары төрөтөн аҕыс сиэн ахтылҕаннаах ийэлэрэ, эбээлэрэ буолаллар. Кини бу ырыатынан хас да төгүллээх лауреат, дипломан, элбэх грамота, махтал суругун ылбыт хаһаайката буолар. Онон биһиги бу эдьиийбитинэн киэн туттабыт. Сэттис кыыстара Пелагея эмиэ айар талаана аһыллан ийэтин батан Таатта улууһун Кыйы нэһилиэгэ нэһилиэгэр культура клубугар өр сылларга диэри уборщицанан үлэлээбитэ. Кини Кыйытааҕы көрдөөх народнай театр артыыската буолар. Ол курдук Дьокуускайдааҕы дьээбэрэн көр-күлүү күрэҕин хас да төгүллээх кыайыылааҕа, лауреата, дипломана, анал ааттар хаһаайкатынан буолар. Биһиги төрөппүттэрбит аатын ааттатын ааттатар сүдү талааннаах эдьиийбит буолар, балтыбыт. Кини кэргэнинээн Иннокентий Афанасьевичтыын алаһа дьиэтэринэн икки кыыс, икки уол оҕону төрөтөн, уон сиэн сайаҕас ийэтэ, эбээтэ буолар. Ахсыс кыыһа саамай кыралара оһоҕос түгэҕэ мин Лена Андриановна буолабын. Мин эмиэ төрөппүттэрбин батан культура эйгэтигэр Нам улууһун иккис Хомустааҕар кулуупка Дьокуускайдааҕы культура колледжын бүтэрэммин художественнай руководителинэн үлэлээн кэллим. 1986 сыллаахха олоҕум аргыһынаан Александр Михайловичтыын холбоһон биир кыыс, икки уол оҕолоохпут, икки сиэн кыыстаах уол сиэннээхпин. Мин бу культура эйгэтигэр художественнай руководителинэн отуттан тахса сыл культура эйгэтигэр ситиһиилээхтик үлэлээн Саха Республикатын туйгунабын, Нам улууһун культуратын бочуоттаах үлэһитэбин, Нам улууһун бастыҥ уус-уран салайааччыта диэн икки төгүллээх анал аат хаһаайкатабын. Дьэ, субу курдук кэпсээн туран түмүкпэр этиэм этэ бу биһиги төрөппүттэрбит айар талааннарын бу эппитим курдук бу оҕолоругар, сиэннэригэр барытыттан кыра-кыралаан бэссэннэр бары даҕаны туохтаан көрдөхпүтүнэ талааннара хас биирдии бэйэбитигэр араас өттүнэн культура араас өттүнэн киирбит эбит уонна бары олох культураҕа чугас игин эбиппит диэн бу үөрэн туран кэпсиибин уонна биһиги бу кэнэҕэс кэнчээрилэрбитигэр бу эмиэ барыта бэриллибитэ сиэннэрбит үҥкүүһүттэр да бааллар ырыаһыттар да бааллар сыаҥкаһыттар да бааллар хомусчуттар да бааллар. Осанан бу культура өттүтүгэр быдан эмиэ чугаспыт, туохпут. Ол иһин бу кэнэҕэс бу талааннарын оҕолоругар, кэнэҕэс кэнчээлэригэр, сиэннэригэр да субу курдук бардар бара туруо диэн бааттаах талааннаах бу этиибин, тылбын түмүктүүбүн. Лена Андриановна улахан махтал буолуохтун. Билигин биһиги аны кинигэбит төрдүс салаатыгар киирэбит. Бу манна кинигэбит геройа Борисова Пелагея Дмитриевна убайа Георгий Иванович Борисов туһунан кэпсиэ, народнай суруйааччы, поэт, прозаик Павел Николаевич Харитонов Ойуку. Баһалыста, Павел Николаевич. Биир дойдулаахтарым аймахтара, ыччаттар, укуларыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ааспыт, ахтыллыбат диэн итини кэпсииллэр. Бу эһиги саҥа кинигэҕитин мин илиибэр тута да иликпинэ, бу кинигэ үчүгэй буолуо диэммин Айдар Исиспиттэн син биир эрэнэбин. Уларыйсаптар дьиэ кэргэттэрэ бары да талыы мааны дьоннор эбит. Онуоха миигин бүгүн Георгий Иванович Борисовтуuna кэпсээ диэбиккэ гынан баран бу Георгий Иванович аймаҕа это Борисов Михаил Ильич буолуохтаах. Бу Булгуньахтаахха дьаам, дьаам Булгуньахтааҕын ортотунан аҥаарданар. Биир өттө дьаамнар олороллор, атын станция үлэһиттэрэ. Биир өттүгэр буоллаҕына бу сата. Онно төрүт уус сахалар олороллор. Ол онно дьон кэпсээтим мин олох кыра баннык кыра иллэммин истэр этим. Бу Михайлович диэн үчүгэй мааны киһи баар диэн сахаттан. Ол буоллаҕына туох эбит кырдьык мин улаатан оскуоланы бүтэрэн даҕаны кини баара онно туох бу дьаамнарга саха киһитэ колхоз тэрийэн ону үлэлэтэн председатель буолара олох тарбахха баттанар дьыала буоллаҕа. Михаил Соҕонньору көрөтүм ону аҕатын аатынан ааттыыллар быһыылаах эбэтэр аҕатын Тыакас Михайлович диэн ааттыыллар ол аҕата Тыакас диэн буолуо ол ону ол ааттааннар дьэ Михайлович ол оннук колхоһу туругурдубута диэн хаамай көрүүмчү ити отутус сыллар сэрии сыллара олус ыарахан буоллаҕа оннук үлэ олох хаамай ыарахана барыта колхозтаахтык саныылар сүктэриллэр онно биир соҕотох саха ыала кинилэр ортолоро дьаамнар ортолоро кыбыллан олорбута ати дьаамнар ортолоругар соҕотох саха олороро эмиэ бэйэтэ туспа туох эмиэ бэлиэ дьаамнар бэнаа кини чучуһаппаттар диэххэ да эһэ паһаҕастык кинилэри саалайан олорбут онон ола бары кинилэри председателлэрин үрдүк тойоннорун үрдүк тутталлар да биһи Михайловичпыт мин көрдөхпүнэ холку да холку быһыылаах санаата киэҥ быһыылаах өйө дириҥ быһыылаах онон аҕыйах тыллаах быһыылаах. Аҕыйах да тылынан итинник дьону коллективы халайан олорбута. Эмээхсини булла эмиэ мин өйдүүнэ күлэн күлэн эрэ мычылыйар курдук этэ. Ону чаҕаара иһиллэн олох истибэтэх, мичилийэ иһиллэр. Көссүө баҕайы ыаллар, иккиэн да олох олус көрсүө ыаллар этилэр. Ол мин харахпар быраҕаллар, оттон араас күннэр баар буолааччылар. Ол дьиэлэри билигин да турар. Ол дьиэлэр Людмила Андреановнаах олорор кэпсээтэ Людмила Андреевна ийэм аны культураҕа өр сыл бухгалтердаабыта. Ол онон эмиэ билэбин. Кини кэргэним буолан Мишаны эмиэ букатын билэбин. Аны ити өттүттэн бу Борисовтар хааннары диэн кинилэр чараҥнар буолла. Георгий Ивановичпын кэпсиэхтээх кинини чараҥ. Аны туран өссө биир чараҥ Борисов, экономист Борисов. Бу эмиэ сахаҕа саха норуотугар бүттүүнүгэр эмиэ тарбахха баттынан киһи. Бу Борисов. Кини буоллаҕына ити урут советскай кэмҥэ оҕурууттан ыҥырыллан кэлэн үлэлиир дьоннор бука бары баапканан уонна коэффициенынан туһанааччылар. Икки хамнастаах этилэр. Дьонуоха бу Афанасий Борисов финанса министерствотын инспекторынан үлэлииллэр Омскайдаа бүгүҥҥү финансовый үөрэбитин билии-көрүү туох да иһиттээх буолла. Дьэ хабыр дьыллар ааспыттар, онно оччотооҕу кэлии дьоннору ордугурҕааһын, курдук ымсыырар хайдах да кыаллыбат эбит буоллаҕына, кини бу кэлии дьоннор ийэ үлэлии кэлэллэр баранна подъемнай дьалаллар, аны туран бу икки бүк хамнастаахтар, оҕолоро эмиэ оннук бара турар, бара турар, өскөтүн кэргэннэрэ хаха буоллаҕына онно бэриллибэт, кинилэргэ бэриллэр чэ арахсыы барда диэн аан бастакыттан кини дьэ айдаран турбут. Дьэ ону оччотооҕу кэмҥэ инчини истибэт муҥнаахтар үрдүгэр саба түһэннэр, мөҕөн уурата сатааннар, оо, Афанасий олох тохтообот эбит. Ити били Михаил Борисовка холоотоххо бу киһи олох үрдээх тыллаах-өстөөх баайы киһи, аны туран истибэт. Министиэристибэлэр этэ-сатаатар тохтоо дии сатаан бараннар итини туохтууллар, үлэтиттэн уураталлар. Уураталлар. Ол гынан баран ол туруорсубут туруорсуутун кини иһитиспитэ. Крокодил сурунаалга тиийэ суруйан, улахан Правда хаһыатыгар тиийэ суруйан, салайааччы, дойду салайааччыларыгар Кагановичтан саҕалаан Брежневкэ дылы суруйар. Уһуннук суруйара. Ити иһэр кини эмиэ ити итиспит дьыалатын олох ким да өйдөөбөт этэ. Бу оччотооҕу обком секретарь Борисов итиспитин курдук, киллэрбитин курдук өйдүүллэр этэ. Онтуо баар бу экономист Борисов киллэрбит дьыалата ити. Өннөрү борустуой киһи ини киллэрбит өйдүөхтээх. Аны Георгий Иванович Борисов туһунан аатахпына, оттон сахалар киһилээхпит диир буоллахтарына, дьонноохпут диир буоллахтара, оннук дьоннортон, оннук киһиттэн биир бастыҥнара. Бу иннибэр тутан олорон, бу кини, бу маннык киһи этэ. Туох даҕаны сүрдээх, эмиэ тыллаах-өстөөх, дьэ күлэн чаҕаарыйбыт, элбэх хаҥалаах этэ, сүрдээх күлүүк этэ, сүрдээх сытыы тыллаах этэ, инньэ кинилэр дэнэ кирэн биэрбэккин. Ити ордук тус-туспалар бары, аны өйө-мэйиитэ аахпыта элбэҕэ эмиэ ордук. Айа республика бастыҥ журналиһа, бастакы ити көрдөһөллөрдөөххө барбыт артистары бэлэмниир институт эмиэ туоҕа буолу студена ол онно иһиллэн Америка халлааттарын мачыыката олус үчүгэй хаачыстыбалааҕын хайҕаан ону оччолорго истээллэр дьоннор бааллар эбит, студеннар бааллар эбит, өссө бэйэлэрин истэриттэн эбит. Ол бу Георгий Борисов капиталистар бачыыҥкаларын хайгыыр диэн ол оннон дьэ сууттааннар дьэ уутууллара да улахан эбит. Уолга, лааҕырга уураллар. 5 сыл ссылкаҕа быраабын быһан турунна, быыбардыырын быраабын быһан турунна. 15 сыл ити үрдүк кинигэтин муҥнанар. Ол гынан баран дьэ муҥнаммыта кэлин киниэхэ элбэх уларыта тутуу буолан кини дьолугар, кини дьолугар, биһи дьолбутугар уларыта тутуу буолан ол туһунан кини үс романы уруйбута уонна төрдүс чааһа өссө ахтыы. Ол бэйэтин сыанабыла, олоххо сыһыана, дьоҥҥо сыһыана, бу хайдах маннык кэм ааспытын сыһыана. Инньэ гынан бу сталинскай кэми кини сүрдээҕин туохтуур этэ, атарахсытар этэ уонна туох да иһин кини хайҕаабат этэ кини. Үчүгэй улаханнар ааспыттар диэн аһаҕастык этэр. Ол иһин эмиэ кинини бобуохтарын, хаайыахтарын баҕараллар курдук эрээри, тыллары да тиийбэт, өйдөрө да тиийбэт, билиилэрэ да тиийбэт этэ. Ол курдук кини бэйэтин кэмин уруттаан испит, сүрдээх туох да талааннаах, нууччалыы билэр эриэккэһэ, ити сахалыы да билэр эриэккэһэ, бу уҥуоҕа көнөтө, хаамара, сиимэрэ, туттан синнэрэ бу киһиттэн ураты киһи бу олох. Биһиги ким кэммитин диэр, оло инники баран иһэр киһини. Оннук киһи этэ кини. Дьэ ол атан таҥара бэйэтэ аны көрөн иһирдэн бу аҕуон саан юбилейын баһыттан атаар көрүллүспүтүм. Кини ол атаарыыга кини улуус бочуоттаах гражданина буолта, СССР журналистарын союһун чилиэнэ буолта, Саха Республикатын Россия суруйааччытын союһун чилиэнэ буолбута. Бу. Ити бары бэйэтин кыаҕынан. Кини кимди көмөлөспөтө онуоха. Онуга кини наадыйбат этэ. Дьон туһунан саныыра эчи үчүгэйэ. Биир да киһини олох сиилии үөҕүү иһиллэрэ диэн суох. Аны хаамай дьиктитэ киһи соһуйара баара баҕа уоннаах оҕонньор септуон сааһыгар да иһиллэн эмиэ курдук аҕа уонун мэлдьи эдэрдэри кытта эҥэрдэһэн сылдьар. Хата бу эн бу Георгий саастаах киһигин бу кырдьаҕас дьону кытта иһиллиэххин иһин доҕордоһуоххун ээ суох да бу мин эдэрдэри ордоробун ээ дии эдэрдэри ордоробун дии эдэрдэр мин эдэр сааспыт хатыылаах боруллуоха нөҥүө атаарбыт буоламмын ону суохтаабын мэлдьи кинилэри кытта иһиллиэхпин мэлдьи эдэр буола иһиллиэхпин баҕараммын дии бу дэлэлээх анааттан итинник тыллар таххаллара буолуота хайдах да анаардас бу Борисов уруулуу аймахтыы Борисовтартан бу үс дьон бааллара маннык күҥҥэ тылааттара ааттатаһыылара маннык оҕолору сиэннэри иитэн таһаарбыттара туох да хайҕаллаах дьыала дии. Мин оттон кини ол ырыаһыт Соловьева Борисованы дьон кэпсиирин истим. Ырыаһыт кыыстаах үһү диэн. Ол Михаил Соҕонньор ырыаһыт кыыстаах үһү диэн соҕуруу үөрэнэр үһү диэн. Онтон дьол блокадаттан кэлбитин, эмиэ ол театрга ыллаабытын кэпсииллэр. Ити бары ырыаһыттар эбит. Миигин кытта бииргэ үөрэммитэ. Кинилэр уоллара Миша диэн. Миша. Ол Миша эмиэ үрдээх баритональнай куоластааҕа. Олус үчүгэйдик нууччалыы да ыллыыр этэ, сахалыы да ыллыыр. Баритон куолас. Ол гынан баран эмиэ уһуннук олорботоҕо кини. Мин ити ол сиэннэрин Бориһы эмиэ билэбин. Туохтааны туох оҕото хара бараан сирэйдээх оҕо этэ. Онтон ол улааппыт эбит, үтүрдээн улаатан милиция буолбут эбит, ону мин билбэппин. Аны ити Дуняны кыыстарын эмиэ билэбин, күтүөттэрин Федоры эмиэ билэбин, дьаам киһитэ. Курдук бука бары үтүктүспүт курдук үчүгэй, үчүгэйи кытта холбоһор диэбит курдук кэргэннии ыаллыы буолаллар эбит. Ырыаһыты кэргэнин кэпсээбиттэн истэ-истэ бэйэм эмиэ үөрэнним. Тоҕо үчүгэйэй, ол аҕатыгар майгынныыр үлэһит киһи кэргэн тахсыбыта уонна оннук майгыннаах үтүө дьоҥҥо кэргэн тахсыбыта. Бу мин туора киһини кытта үөрдэ. Мин бу үчүгэй көрдөхпүнэ үөрэр идэлээх киһибин. Онон курдук Бука бары итинник тутуһан олороргут, ахтыһаргыт, үйэтитэргит иһин эйэ барҕа махтал. Павел Николаевич сүрдээх истиҥник махтанаһарбыккытыгар махтал буолуохтун. Билигин биһиэхэ бу манна өссө биир бу тэрээһин кыттыылааҕа кэлэн олорор. Тылы биэриэхпин баҕарабын Гуляева Анастасия Николаевнаҕа. Баһалыста. Үтүө күнүнэн мин бу Хаҥалас улууһуттан улууһун Нөмүгү нэһилиэгиттэн кэлэн бу биһиэхэ Нөмүгү нэһилиэгэр Айар кут диэн түмсүүлээхпит. Ол түмсүүбүтүн Семенова Галина Дмитриевна дьаһайар. Биһи оттон уруһуйунан дьарыгырабыт, уруһуйдуубут уонна Ноговицын Прокопий Романович краеведтаахпыт, ону кытта биһи темалаан уруһуйдуубут. Холобура, Сопрон Сыранов 300 сылыгар эмиэ маннык свитокка темалаан уонча буоламмыт эмиэ уруһуйдаабыппыт. Ол уруһуйбут буоллаҕына Хаҥалас улууһун оскуолаларынан сылдьан били оҕолорго билсиһиннэрии курдук, холобура, 300 сыл анараа өттүгэр Сопрун Сыранов олорон депутат иин диэни истибэттэр, ону буоллаҕына биһинник уруһуйдааммыт билиһиннэрэбит, ону оҕолор даҕаны улахан дьон даҕаны интэриэһиргээн көрөллөр-истэллэр. Ол курдук бу Кыайыы 75 сылыгар биһиги бу эмиэ толкуйдаан Прокопий Романович идея биэрэн бу Кыайыы 75 сылыгар эмиэ бу студиистары уруһуйдуурга санаммыппыт, биһи уончабыт уонна бары үөрэтэн олох маннык бу туоҕу ылабыт диэммит биһи Хаҥалас улууһуттан аҕыс оҕо үөрэнэ барбыт. Ону Пелагея Дмитриевна туһунан ити билигин иһиттибит, бартын кэпсээтигит, онно биһи эмиэ инник үөрэтэммит. Мин миэхэ Пелагея Дмитриевна тиксибитэ. Ону эмиэ историятын барытын үөрэтэн, бу туохха Чараҥтан төрүттээх игин диэммит, холобура бэйэбит тиэмэ оҥороммут уруһуйдаабыппыт. Ону биһи икки буолан уруһуйдаабыппыт. Туяра Геннадьевна Александрова уруһуйдаабыта, кини буоллаҕына сразу тема талбыта. Бу оттон бу Ленинград били блокадатыгар түбэспиттэр диэн һэп, онно бу блокада туоҕун обраһын уонна кини историятыгар били төннөн иһэн Иркутскайга туохха бэйэтин сиэркилэҕэ көрүнэн баран билбэтэҕин хайдах эрэ маннык олох туох баайдык ылыммыта уонна мин маны уруһуйдуур эбиппин диэн ол туоҕу биэрбитэ бу обраһын. Ону буоллаҕына оттон бу туохпутуттан бу Хаҥалас улууһун оскуолалары гин кыайан кэрийбэтэ, бээҕит билэҕит пандемиянан сибээстээн, ол да буоллар бу туох игин аастаҕына иһин биир бу темабытын үчүгэй баайдык инник эмиэ дьон-сэргэ оҕолор игин билистиннэр өйдөрүгэр туохтара хааллын диэммит син биир бу мантыйдарбыт син биир тугу улуус туохтарын иһин кэрийэн көрдөрүөхпүт. Уонна буоллааттан бу биир буоллаҕына бу бу мин уруһуйдаабытым оттон маннык тема эмиэ блокада тематын онно то кинилэр наһаа маннык траншея хаһан үлэлэрин иһин уонна бу блокада тугун уонна оттон наһаа дойдутун ахтар диэн туохха хайаан бу син биир урут тууйастаах тууйаска арыы уктан син биир пароходунан хас эрэ ый айаннаан тиийэллэрэ син биир арыы тууйаска арыылаах иһин барбыттара буолуо диэн дойдутун туоҕун ол тууйас сыта биэрэрэ буолуо диэн бу образтаан уонна хатыҥнаах чараҥнаах чараҥтан сылдьар уонна ол дьэдьэн сыта диэммит оттон бурдук бу курдук уруһуйдаабытым мантайдарбыт эмиэ оттон ол. Наһаа үчүгэйдик хайыат ээ оттон оҕолорго игин дальше били кэнники биллиэхтэрэ көстүөхтэрэ холобура биһи ол Хаҥалас улууһуттан аҕыс аҕыс студия сылдьыбыта олору барыларын уруһуйдаабыппыт маннык темалаан. Онон маннык оттон быйыл буоллаҕына Адам Скрябин 125 сылынан эмиэ маннык свитокка уруһуйдаатыбыт. Эмиэ оттон 125 бастакы хоровик иин ону ону барытын эмиэ темалааммыт, араараммыт эмиэ дьон-сэргэ оҕолор биллиннэр диэммит бу маннык уруһуйдуурбутун сөбүлүүбүт. Онон буоллаҕына оттон бу маннык холобура ким даҕаны холобура ол студеннар бараннар үөрэнэн бу Пелагея Дмитриевна онно хайаабыта индианнар оттон ким да улаханнык ким биир хайаабата буолуо ону оттон бу маннык уруһуйдааммыт биһи били куйаар ситиминэн эмиэ ыыппыппыт ону иһин биир дьоннор оҕолор иһин көрбүттэрэ онтон өссө наглядно өссө көрүөхтэрэ онон буолла оттон инник диэн билиһиннэрэбин ити тугу хайаабыппытын уонна кинилэр били маннык туохтара куруутун өйдөнө ханан саныы сылдьарбыт уонна кэнэҕэс да саныахтара диэммит бу үйэлээх оҕус буоллун диэммит маннык туоҕунан дьарыктанабыт. Чэ ити курдук аһа. Күндү доҕоттор, мин манна бу чугастан олорон көрдүм сүрдээх үчүгэй уруһуйдары көрдүбүт. Аха, Анастасия Николаевнаҕа улахан махтал буолуохтун. Бу Пелагея Дмитриевнаны үйэтиппитин, үчүгэй баҕайы бу туохтары, хартыыналары уруһуйдаан таһаарбыттарыгар. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Мырыла баһылыгар Мария Филипповна Крониковаҕа. Баһаалыста. Мааны сэрии кэмин ааһан дьоллоох олоҕу олорон диэн кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара Андриан Тимофеевич, Пелагея Дмитриевна оҕолоро, сиэннэрэ баргытыгар үтүө күн буолуохтун. Бу кинигэ Аата этэрин курдук, Аҕа дойду Улуу сэриитин уоттаах толоонун ааһан, дойдуларыгар төннөн кэлэн, үлэ, киһи үлэнэн дьоллонор уонна оҕолорунан дьоллонор диир буоллахха, үлэнэн дьолломмут бар дьоннорун дойдуларын туһа диэн үлэлээбит-хамсаабыт уонна элбэх оҕону атахтарыгар туруорбут дьоһун дьон бу олоҕун кэпсиир киэҥ ис хоһоонноох кинигэ буолбут. Биһи бүгүн бу кинигэ ырытыытыгар наһаа үчүгэйдик барытын иһиттибит Андриан Тимофеевич, Пелагея Дмитриевна тустарынан. Андриан Тимофеевич оттон биһи нэһилиэкпит Убаастанар бу бас, нэһилиэк бастыҥ дьонноро диэн ааттыыр дьоннорбут истэриттэн биирдэстэрэ буолар. Ол курдук итиэннэ Кентин Кентьевич наһаа үчүгдүк кэпсээтэ. Андриан Тимофеевич туһунан, кини аҕатын Түмэпий оҕонньор туһунан олох иккиэн дьоннорун, норуоттарын, мырылаларын сайдыытыгар туһугар олорбут дьон буолаллар. Бу Андриан Тимофеевич кини ити эттилэр оччотооҕу кэм сайдыытын барытын нэһилиэккэ эрэ буолбакка оройуоҥҥа киллэрбит киһи буолар. Рационализатор быһыытынан, сантехник быһыытынан, сварщик быһыытынан ити өттүнэн туох баар хаҥа сүүрээн олоххо киирбит саҥа сүүрээни барытын киллэрбит, ыҥырыга сылдьан үлэлээбит, хас да нэһилиэк сайдыытыгар биһиги улууспут киинигэр Чурапчы улууһугар бу сайдыыны барытын киллэрбит киһинэн кини буолар. Бу ити оҕолоро аҕыннылар дии туга диэн сарсыарда баран баран киэһэ биирдэ кэлэр. Дьэ кырдьык кини бэйэтин үлэтигэр, олоҕор уонна бу дойдутун сайдыытыгар бэриниилээх буолан кырдьык даҕаны олоҕун олох бу үлэҕэ анаабыт киһи буолар. Сэриигэ оттон барарыгар биһи нэһилиэктэн эрэ буолбакка эрэ араһат республика үрдүттэн даҕаны аҕыйах киһи икки сэриигэ сылдьыбыт киһи баар буолуо. Ол курдук кини бастакы сэриигэ Аҕа дойду Иккистээн ыҥырыллар аҕата Түмэпий оҕонньор ити биһи нэһилиэкпит дьоно атаарар сирдэрин Дьон бары турбаттарына эргиллэн кэлбэтэ буолуо диэн оҕото барбыта диэннэр дьон ахталлар. Оҕонньор оттон олох тыйыс киһи, онно кини хараҕын уутун аан бастаан көрбүттэрэ дииллэр нэһилиэк дьоно. Ол гынан баран дьэ дьонун бу үөрүүтүн үрдэтэ Япония сэриититтэн эмиэ төннөн кэлэн дьоһун олоҕу олорбут киһи буолар. Онон онтон Пелагея Дмитриевна биһи дойдубут кийиитэ уонна дьэ кырдьык даҕаны бу бэйэтэ айылҕаттан талааннаах киһи кэлэн элбэх оҕо ийэтэ ол оҕолорун көрө-көрө туох баар иллэҥ кэмин уонна бу художественнай самодеятельность Мырылаҕа сайдарын туһугар дьоннору үөрэппит, бэйэтэ оонньообут, ыллаабыт-туойбут киһи буолар. Аны була Андриан Тимофеевич була бэйэтэ эмиэ худуоһунньук эбит. Билиҥҥээҥҥи ылахталлар кини хайдах курдук дьэ бу хас биирдии Мырыла дьаһалыгар уруһуйдаан, плакат бөҕөтө уруһуйдаабыт, суруйбут киһи буолар диэн этэллэр. Ону билиҥҥи көлүөнэҕэ дылы уос номоҕор киирбит дьонунан хас оскуола оҕотуттан саҕалаан ытык кырдьаҕастарбытыгар тиийэ кинилэр уостарыгар сылдьар дьоммутунан бу Пелагея Дмитриевна уонна Андриан Тимофеевич буолаллар. Оттон Кыайыы күнэ буоллар эрэ кинилэр аахтарын биһи хайаан да ахтан аһарабыт уонна улуспутугар фестиваллар буоллаллар эрэ кинилэр ааттара хайаан даҕаны ааттанар. Бу холобура 75 сылга анаммыт фестивальга нэһилиэктэн биирдии презентация оҥоһуллуохтааҕын биһиги Пелагея Дмитриевна уонна Андриан Тимофеевич олохторун туһунан, кинилэр оҕолорун туһунан уонча мүнүүтэлээх презентация оҥорбуппут. Ону бу кинигэ сүрэхтэниитигэр көрдөрүөхпүт диэммит олох таһаарбатахпыт гынан баран бүгүн ити оттон биэрбэккэ хааллыбыт диэһэп. Онуттан оҕолоругар хайаан да ыытыахпыт, ону көрүөхтэрэ. Улахан музыканан киэргэтиилээх, диктор саҥалаах, туох баар экраҥҥа көстөр улахан видео-презентация оҥоһуллубута. Аны буоллаҕына бу Үһүс түһүмэх бу кинигэ үһүс түһүмэҕэ оҕолоро уонна сиэннэрин туһунан. Бу дьэ оҕолорун уонна сиэннэрин туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсээбиттэрэ. Бу хас кинилэр хас биирдии оҕолоро ийэлээх аҕаларын айар куттарын ылбыт оҕолор эмиэ олохторун бэйэлэрэ бу айар куттарын таһааран дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэхтээбит дьоннор буолалларын биһиги бүгүҥҥү кэпсээнтэн истэммит олук мырылалар олус үөрдүбүт. Оттон биһиэхэ дойдутугар олорбут уол Руслан Андрианович кини дьэ айар куттааҕа, кини байаныыһа, кини уруһуйдьута, кини сыаҥкаҕа спектакльга оонньообутун билиҥҥээҥҥэ дылы дьэ хас концерт буоллаҕын аайы биһи Руслааммытын ахтабыт. О дьэ Руслааммыт баара буоллар диэн итинник элбэхтэ этэбит. Оттон оҕолоро уолаттара эмиэ ырыаһыттар. Биһиги Мичил диэн вокально-инструментальный ансамбльбыт солистара уонна бу Руслан Андрианович баар эрдэҕинэ дьиэ кэргэнинэн вокально-инструментальный ансамбльга оонньоон элбэх фестивалларга художественнай самодеятельность көрүүтүгэр кыттан лауреат, дипломант буолбут дьон буолаллар. Онтон бу төрдүс түһүмэххэ Павел Николаевич Ойоку бу Борисовтар дьиэ кэргэн туһунан наһаа үчүгдүк кэпсээтэ. Мин холор биир бэйэм билбэтэхпин элбэҕи биллим. Отто бу Георгий Иванович Борисов туһунан биһиги саха дьоно ити Павел Николаевич эппитин курдук саха бастыҥ дьонноруттан кырдьык да биирдэстэрэ диэн билинэбит. Кини аймньытын барытын аахпыт уонна биһиги Пелагея Дмитриевнабыт убайа буоларын иһин биһиги меморалалар кинини чугастык ылынан биһи чугас киһибит диэн киэн тутта ааттыыбыт уоннаттан Георгий Иванович олорбут олоҕо биһиэхэ саха дьонугар холобур буолар олох буолла бар өттүнэн. Кини үөрэҕинэн, билиитинэн, таһымынан уоннаттан олорбут олоҕо уустугунан киһи холобур буолар олохтоох киһи буолар. Онтон бу кинигэни ааҕан баран автор Оксана Андриановнаны эмиэ өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Былырыын Оксана Андриановнаны кытта мин көрсөн ити туһунан эмиэ кэпсэппитим. Уонна кини бу кинигэтин аһыллыытыгар тыл биэрбиттэригэр эттэ бу оҕолорго, оҕолоругар уонна сиэннэригэр кэриэстэбил кинигэ оҥордубут диэн. Бу оҕолоругар уонна сиэннэригэр буолбакка эрэ. Соловьев нэһилиэгин бары олохтоохторугар, ону таһынан оттон саха дьонугар барытыгар бу бэлэх буолар. Бу кинигэни аахпыт киһи барыта олох олох олоруу хайдах буолуохтааҕын бу дьон ыарахан уустук даҕаны олоҕу олорон туран хайдахтаах курдук дьон норуот туһугар олорбуттара бу манна кэпсэнэр уонна эдэр ыччакка бу ураты дьылҕалаах дьон олорбут олохторо холобур буолара бу кинигэни аахпыт дьоннор хайаан даҕаны ылыахтара диэн саныыбын. Манна көстөр биһиэхэ олоххо тардыһыы, киһи олоххо тардыһыыта да, ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу, төрөөбүт буорга олох суураллыбат таптал, кэлбит аналы толоруу, айылҕаттан бэриллибит талааны арыйан бар дьоҥҥо бэлэхтээһин бу кинигэҕэ барыта көстөр. Онон бу дьоһун кинигэнэн мин ааптары Оксана Андриановнаны бары оҕолорун, сиэннэрин, Соловьев нэһилиэгин дьаһалтатын, депутаттар сэбиэттэрин, олохтоохторун аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна наһаа үчүгэй кинигэни оҥорбуккут диэн олох дириҥ ис хоһоонноох кинигэни оҥорбуккут диэн сыаналыыбыт биһиги уонна бу кинигэ биһи кэлэр ыччаппыт дьоһун дьон буолан тахсалларыгар элбэх көмө буолуоҕа диэн уонна музейбытыгар сылдьыбыт дьон хайаан даҕаны маны ааҕан көрөн бэйэлэрин санааларын этэн ааһыахтара диэн биһи эрэнэбит уонна оттон бу кинигэни дойдубутугар хайаан даҕаны презентациятын сүрэхтэниитин хайаан даҕаны оҥоруохпут. Бүгүҥҥү бу дьаһал кыттыылаахтарыгар барыгытыгар үтүөнү, кэрэни, доруобуйаны баҕарабын. Мария Филипповнаҕа бу курдук умнубакка куруук ахта-саныы сылдьаргытыгар улахан махталбытын тириэрдэбит. Биһиги билигин бу салгыы ахтыылар хаһыаттан ыстатыйалар киирбиттэрин кэпсиэҕэ кыыһа Оксана Андрианова. Дьэ бу биһиги презентациябытын бүгүн дьэ оҥордубут. Материалы хомуйарбытыгар, көмөлөспүт дьоннорбутугар, аҕас саастаах аймахтарбытыгар, дьоммутугар, сэргэбитигэр Россия председателин үтүөлээх артыыһыгар Ефим Степан Ефим Николаевич Степановка, саха народнай суруйааччытын Саха народнай суруйааччытын суруйааччыта Павел Николаевич Харитоновка уонна бу убайбыт Андриан Тимофеевичка бу биир дойду Соловьев Андриан Тимофеевичка уонна биир дойдулааҕар Гаврил Даниловичка Николаевка уонна бииргэ төрөөбүт ийэбит бииргэ төрөөбүт балтытыгар Шилова Евдокия Михайловнаҕа дириҥ истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ону таһынан бу биһи Аҕа дойдуну Улуу сэриитин кыттыылаахтарыгар Пелагея Дмитриевна Борисоваҕа уонна Андриан Тимофеевич Соловьевка кинилэр олох ыарахаттарын туораан, дьол таптал кыымын саҕа алаһа дьиэни тэринэн аҕыс оҕо төлкөтүн төлкөлөөн, сиппэтэх эрэллэрин ситимнэтэн олорбуттар эбээт Орто дойдуга. Бу буолар олоххо тардыһыы күүһэ, эрэлэ, кыната, кыыма. Сүгүрүйэбит, махтанабыт, ытыктыыбыт. Оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтар биир дойдулаахтара. Ону таһынан биһиги бүгүн махтанабыт бу махтанабыт бу кинигэ кинигэ уонна бу махтал сурук ону таһынан ону таһынан Биһиги бу кинигэбитигэр сүүрбүт-көппүт дьоннорбутугар ахтыыларын эмиэ биһиэхэ бу маннык киллэрсибит, кылааттарын киллэрсибит дьоммутугар биһиги итиитик истиҥник махтанабыт. Ол иһин бу маннык ис хоһоонноох махталбытын баһаалыста туттарабытын көҥүллээн диэхпитин онлайн күрэх онлайн конференция буолан кыайан хайааппыт аны биһи маны тиксэриэхпит. Бу маннык кинигэлээх, махтал суруктаах төрөөбүт төрөөбүт дойдубутугар Мырылаҕа барыаҕа, ийэбит төрөөбүт дойдутугар Покровскайга Булгунньахтаахха тиийиэҕэ, убайбытыгар Андреа Тимофеевичка биэриэхпит, эдьиийбитигэр Дуня Евдокия Михайловнаҕа биэриэхпит, тиксэриэхпит. Ситигирдик барыларыгар тиксэриэхпит биһиги маны барытын. Ону ис хоһооно хайдах буоларын миэхэ ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээн. Холобурата бу маннык буолуоҕа. Бу бүгүҥҥү көрсүһүүбүт ыалдьытыгар ананна, ол иһин бу ааҕан иһиттэрбин көҥүллээн. Күндү Иннокентий Иннокентьевич, биһиги төрөппүттэрбит туһунан үтүө өйдөбүлү кэлэр ыччакка хаалларар туһугар үтүөкэн кинигэбит тахсыытыгар биир санаанан салайтаран, бары баҕа санаабыт олоххо киирбитинэн күн сирин көрбүтүнэн үлэлээн-хамнаан көмөлөспүт күндү киһибитигэр Сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн бараха махталбытын тиэрдэбит. Эһиэхэ баҕарабыт дьолу-саргыны, инникигэ эрэли, булгуруйбат дьулууру, эйэлээх халлааны уонна чэгиэн доруобай байылыат олоҕу. Субу курдук ис хоһоонноох барыгытыгар биһиги тириэрдиэхпит. Онтон холобурата бүгүн биһиги эдьиийбит туттарыан баҕарар маннык ис хоһоонноох кинигэни уонна махтал суругу Бу бүгүҥҥү биһиэхэ кэлэн кыттыбыт ыалдьыппытыгар, биһи ийэбит туһунан уруһуйдаабыт киһибитигэр Анастасия Николаевнаҕа баһаалыста бу баар киһиэхэ бу маннык туттарабыт. Махтал. Уонна субу курдук биһиги ийэбитин үйэтэ маннык өйдөбүнньүк оҥорон илдьэ сылдьаргытыгар диэн баҕарабыт. Биһи наһаа үөрдүбүт, махтанабыт, долгуйдубут. Ийэбитин туһунан уруһуйдаабыккыт наһаа үчүгэй, майгынныыр аҕай эбит. Мин хоточи биир уруһуйга сиэккилээҕи көрүнэ олорорго олох ийэм олорорун көрөммүн наһаа долгуйбутум. Онон махтал буолуохтун эһиэхэ бары үчүгэйи кэрэни. Ону таһынан бу биһиги билигин бу элбэх кинигэни Ону таһынан бу биһиги бу библиотека библиотека фондугар национальный библиотека национальный библиотекаҕа 21 экземпляры бэлэхтиирбитин көҕүллээн. Уонна Наһаа Надежда Даниловна кэлбит. Уонна бу бүгүҥҥү биһиэхэ бу көмөлөспүт, бу бүгүҥҥү дьоро күнү бэлэхтээбит дьоммутугар Надежда, Надежда Даниловнаҕа уонна Сардаана Васильевнаҕа итиитик истинник махтанан тураммыт махтал сурукпутун туттарарбытын көҥүллээн. Быһыба? Уонна бу Сардана Васильевнаҕа. Уонна бу кинилэргэ бу туох пока маннык өйдөбүнньүк биһиги дьиэ кэргэн аатыттан маннык өйдөбүнньүгү туттарабыт. Бараха махтал буолуохтун. Дьэ, ити курдук биһиги махтал махталбытын тириэрдэбит уонна бу бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ кыттыбыт, бу биһигини кытта бу онлайн биэриигэ кыттыбыт дьоммутугар ыраахтан, чугастан бары кыттаҥыт бу сибээс киирэҥҥит биһигини буолбуккутугар ис сүрэхпититтэн махтанабыт, үтүө тыллары эппиккитигэр үөрэбит. Балтыбыт Полина кэллэ. Полина хойутаан кэллэ. Хойутаан. Атычы сорох сиргэ сибээс мөлтөх. Аха, оны аны Маата барбын барбын. Э, Барбын барты көрдүм, ая саҕа онто билирде көрдүм. Хаҥа Ээ, холбоннум. молодец. Ээ, сөп, баһыыба. Аһа. Уонна буоллаҕына, дьэ убайбыт Андрей Тимофеевич тыл этиэхтээҕин кыайан холбоммотулар. Эдьиийбит эмиэ Евдокия Михайловна тыл этиэхтээх кыайан холбоммото. Кинилэр эмиэ кэпсии түһүөхтээтилэр биһи аҕабыт уонна ийэбит туһунан. Ону чэ өссө үчүгэй уонна дьиҥнээх тыыннаах көрсүһүү буоларыгар инники саҕахтары баҕаран туран чэ холото туохтуубут биһиги уонна бу мырыларга дойдубут дьонноругар эчи наһаа үчүгэй тугу таһааран туохтаабыккытын долгуйа күүтүөхпүт. Көрүөхпүт. Аһа, булгунньахтаахтарга эмиэ наһаа махтанабыт. Кинилэргэ ийэбитигэр анаан музейдаахтар. Ол музейдарыгар бу кинигэ эмиэ тиийиэҕэ. Чэ, уонна эдьиий туох Чэ, уонна барыларын махтанан тураммын биһиги бу презентациябыт кинигэтин бүгүн этэҥҥэ ыыттыбыт диэххэ сөп. Уонна ити саамай хомолтото диэн это бу убайбыт Андриан Тимофеевич сатаан таххыбата уонна ити эдьиийбит эмиэ сатаан төлөппөт Евдокия Михайловна. Уонна бары тахханна бу Мырылаттан таххыбыттарыгар истиҥ, наһаа үчүгэй олор үөрэн-көтөн олоробут биһиги. Дойдубут тыына кэллэ. Дойдубут тыына кэлэн олор үөрэ-көтө олоробут биһиги үөрдүбүт аҕай Мырыла. Убайбытын көрөммүт үөрдүбүт. Убайбытын көрөн үөрдүбүт. Барыларын көрөммүт биһиги үөрдүбүт. Эдьиийбитин, убайбытын көрөммүт наһаа үөрдүбүт. Уонна бу маннык маннык тэрээһини ыыппытыгар кэлэн манна биһигини кыттыспытыгар итии-истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Сардана Симна слайд холбугун да. Түмүккэ биһиги бу ийэтигэр анаабыт хоһоонун истиэхпит. Лена Андриановна. Звуга улаатыннарҕын да? Эйиэхэ илиэппэтэ дии. Эйиэхэ барда. Сардан силинна улаатыннараҕын? Иккистээн ыытар ыытар. Бу хас сыллаахха дээдьи уһулуохпут? Бу булана 75 сыл Звуга иһиллибэт. 2000 хас эрэ сыллаахха биһиги биһигини кэлэн НВК уола кэлэн уһулбута. Ол онно уһулбутар бу Оксана Андриановна уонна Альбина Андриановна икки кыыстара кини туһунан кэпсээбиттэрэ, Ленинград блокадатын ийэлэрин туһунан. Ол онно ол кэпсээбиттэригэр буолан мин ийэбэр анаабыт хоһоонум хоһооммун бу манна аахпытым. Ону били звугун холбуохтара. Сардан Симна Аха. Холбуоҕа. Сардан Синнати хоһоону сүтөгүл иһитиннэрэбит да, биһиэхэ манна иһиллибэтэ. Сардан Синна холбоон эрэр. Эбэбит дьиэтигэр онно ыйаатыбыт. Мин ситэ сиппэтэх ыра санааларым көттүннэр кыйраах салгыҥҥа, тиийиэҕэ хайаан да салгыным кутугар. Мин ситэ оҥорботох ымыы буолбут тойуктарым көттүннэр кыйыраах сулуска, син биир кэнэҕэс кэнчээргэ тахсыахтара айар талааннар. Оччоҕо иккистээн эргиллиэм дойдубар, ыра санаам ситимин дьабыспакка. Сиппэтэх санаабын дьэ толоро. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү тэрээһиммит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Мин бэйэм ааппыттан бууна Национальнай библиотека аатыттан бу биһиги фондабытын хаҥаппыккытыгар Соловьевтар дьиэ кэргэҥҥэ улахан барҕа махталбын тиэрдэбин. Көрсүөххэ диэри.